Ntawm no yog nyob Tuam Ceeb Hab Nuj na, nyob huv lub plawv nroog tim no muaj lub tsev no tseem tab tom ua tsis tau tau. Tuam Ceeb Hab Nuj nws yog ib lub nroog luj hab muaj ntau cov tsev sab tshaj plaws nyob huv Tuam Ceeb Hab Nuj huv teb chaws Nyab Laj sab qaum teb. Muab kaw tim no tsuas cov nam txiv kwv tij phooj ywg hab kwv luag txhua leej txhua tus tau saib. Teb chaws Tuam Ceeb Hab Nuj txij xyoo 1975 lug rau no, naj nub nyim no nws yog li 43 lub xyoo lawm. Tuam Ceeb Hab Nuj nws yog ib lub plawv nroog luj tshaj plaws nyob hauv teb chaws Nyab Laj qaum teb. Pum zoo tas lub teb chaws Viaj Nam xws los teb chaws Nyab Laj nws kuj vam meej zuj zus lawm. Tab sis yog qhov tseem ceeb ces peb cov Hmoob nyob toj sab ces yeej tsis tau tuaj ntau tuaj nyob no. Cov tuaj nyob ces yog cov tub nyuam kawm ntaub kawm ntawv hab muaj ib co yog tuaj lis tej kev cai dlej num nrug nom tswv Nyab Laj ua hauj lwm, dlha kev hauj lwm ces haj li tau tuaj nyob li no xwb. Ho tsis tas li ntawd ces nam txiv pej xeem ces muaj ntau tug ntshe tag lub neej los luag twb tsis tau tuaj txug Tuam Ceeb Hab Nuj ib zag. Ua ntej kws yuav ncaim lub nplaj teb no moog lawm kws yaav kws tsis muaj nub rov qaab lug saib lawm. Ho no muab kaw li no qha peb suav dlawg. No yog lub tsev sab tshaj plaws 12 theem nyob rua huv plawv nroog Tuam Ceeb Hab Nuj, tab sis wb nyuam qhuav nce txug hov ntawm theem 11 xwb. Vim tas lub tsev nws muaj ntau qhov puab tseem muab khu tej ntsis rua kuam zoo ces puab tsis tau tso nkag moog sab saud, vim le txhais nce tuaj txug hov ntawm no. Muab tsom li no rua mej txhua leej txhua tug tau saib.